Oh, likod-likod ka lang muna na ano, par. Guys, start live tayo guys, oh. Di ka ata naglaro kahapon, boy. Check reg muna boy, 1 minute, Check reg muna. Sige, sige, ano, check lang, boy. Boy, wag kayong maingay dyan, naka-ano ako. Wag kayong mag-ano, boy, 30 seconds par, 30 seconds. Boy, wag kayong mauna sa amin, boy, Please lang. Ano mo, 56, 56, punuan. 56. Oo, parang. Ay, oo nga. Asan si Alex? Hindi ko makikita sa party. Bert, ikaw Ikaw PL, Bert, Sali mo si Alex, boy. Pasa mo muna sa Suwaji. Pasa mo sa Suwaji. Takay naman, nauna na naman ako sa map. Ano ba naman niya? Tagal ang loading niya. Tara, pasok ka. Green lahat, boy. Green tayo. Green. Wala pang isla. Wait natin, boy. One way muna. Ayan, ay boss Ken. Si Bahaw. Compos na muna lahat, boy. Boy, pasali nga, boss Kain. Pasali nga, boss Kain. Putang ina mo, lumiit yung ano. Boss Kain, pasali si Jingso. Boss Kain. Paalala lang po, record nyo. Start yun Record Compos na lahat, boy. Compos na. Ako po, si Ray. Compos muna lahat. 200 PMH nga, boy. PMH, par. Ikaw nga. BI mo ako, ano? Compos muna, par. Compos muna, par. Compos muna. 3. Asan ka lang? Ray, BL ako, Ray, Low MP, Ito, pagbihin nyo yan, boy. Low MP na. Low MP, Sige, laban nyo, par. Laban pa. Laban nyo, push pa, ayan pa. Balala pa, right side nyo, boy, Balala pa, right side nyo. Balala pa. Putang dami nila. Balala pa, right side, boy, Sige, laban lang. Pasok green. Sige, pasok lang green muna, boy. Green. Sige, laban lang. Green. Pasok green. Sige, pasok lang green. Yung mga hindi namatay, boy, pwede kayo patayin yun, no? Sige, angatin nyo, boy. Patayin nyo. Dito lang, macro ko. Macro ko na. Balik muna, boy. IBL, Ray. IBA. Si Ray, wala pa. BI mo ako, ano? Ba't nawala yung Kuljaja? Si Soltry, offline. Okay, dito na. Galing low MP para. Low MP, Pabihin ako nyan. Low MP, galing. Compress muna lahat, boy. Okay na lahat. Compress na. Macro. Saan yung Masala ko balala? ng Archer ko yun. Wala. Compress muna sa macro ko. Macro ko muna, bar. Compress muna. Sige lang. Sige lang. Compress na muna, boy. Dito lang muna. Compress nga sa macro ko. Macro ko. Likod tayo, 3 200. Balik nga likod, boy. Kantit na. Kakat tayo. Gitna. Gitna. Ito na. Likod nga muna. Likod. Patayin nyo yung likod. Dito lang, par. Harap din sa likod, para. Balala, para. Ready? Balala din likod, par. Sige, laban nyo. Laban pa. Choke point yan, par. Laban pa. Laban nyo pa, par. Laban pa. Sige, laban nyo lang, boy. Pasok rin. Pasok rin. Yung Jaja din. Yung Salt Bay. Pasok rin. Papunta ka Tantechen yan. Pasok rin. Ito. Pasali na si Boss Kain. Yung Honey, Boss Kain. Compress muna, par. Okay na lahat. Compress. 200 PMH, 200 push nga lubak, boy. Tara, push. Push. PMH daw si Bert, boy. Sige, push yun na, boy. Push na. Push yun na, par. Push yun na. Papush ako. Wag nyo na itira back yan. Aray mo, tumira back pa.
Sige, push pa. Push nyo, par. Ba't nagsisibakan kayo, par? Gago, yung iba nagsisibak. Pasok green. Bago pre, huwag kayo mag-back pre. Pasok green. Ganun din, pag nag-back kayo pre, mauubos din tayo pre. Pasok green. Laban nyo na lang yan. Pasok green, par. Pasok green, lahat. Pasok green, boy. Pasok green. Green muna lahat. Green. Diba? Wala. Combres na, boy. 3. 200 PMH, 3. 200 push. Ito nga, boy. Sentinels, patayin nyo. Hanggang lubak. Lubak. Diretso nyo, lubak, par. Push. Palinis ako. Oh, dito lang muna, boy. Dito lang muna sa macro ko. Macro ko muna lahat. Macro ko. 3. Flashing ata sila doon, pre. 3 kontra, taxi na. Push na taxi, par. Push nyo. Push pa. Left and right, par. Left and right. Push pa. Push nyo, par. Push nyo, pasok red, baka namatay, ha. Sige, si Nero sa grass. Pasok red. Red pa. Pasok red. Diretso nyo, red, ha, pag naubos, boy, ha. Pasok red. Red pa. Sige, balagbag nyo pa dyan, boy. Balagbag pa dyan. Pasok red. Red lahat. Sige, balik na sa red, boy. Pag naubos nyo, boy, balik na. Balik sa red lahat. Balik. Mapa na. Cancelin nyo yan, boy. Sige, harap tayo dito, boy, ha. Harap natin, par. Harap, ready. 1, patayin nyo. Pag-i-skillan nyo, par. Balik muna, par. Balik, kalma lang. Yung WRX, pareso ako nun, boy, sa harap. Gago pareso nyo ito, par. Pasok red muna. Pasok red. Okay, kumompres muna kayo, par. Pasok red. Okay na ba lahat? Paribit nga lang ako, right? Kumompres na, okay na lahat? Wait lang, patayin nyo yung buyawa. Wait lang, kumompres na muna, boy. Patayin yung buyawa muna, boy. Magbibigay. Hirap sa taas, ha? Kumompres na. Okay na lahat, boy. 3, 200, push nga, boy. Push. Taxi. Push na, taxi, par. Push yung taxi, par. Pre, pasok nyo, pre. Push na. Pasok na, par. Pasok na. Nasa likod na kami, par. Push na. Push pa. Sige, linis pa. Pasok red, mga namatay, boy. Pasok red. Pasok red. Sige, ubus pa sa amin, boy. Darpa Gucci, ah. Yung Gucci, sa likod nyo, ready? Oh, macro ko na. Okay, dito na lahat, boy. Macro ko na. Pasok red, mga namatay, boy, ah. Sige, hindi ako na-BA, boy. Combres na lahat. Taxi sila, taxi. Sige, combres na muna. Dito lang. Combres lang, boy. Okay na lahat, naka-action na. 3, 200 PMH nga, boy. 3, 200 push nga, boy. Push ulit. Left and right, boy. Left and right, boy. Sige, cancel yan, par. Cancel yung harapan yan, par, ha. Push nyo na. Ba't nasa? Ang dami na naman sa likod, par. Push nyo na, par. Left and right, par. Push. I-push nyo yung skill nyo, par. Huwag nyo itira back yan. Aray ko. Huwag nyo na itira back, par. Pasok red. Par, huwag nyo itira back, par. Madadama yung likod. Makakancel yung lupit, eh. Pasok red lang. Pasok red. Sige, laban nyo pa yung Nero, par, oh. Yung Nero sa harap nyo. Yan yung barcode, boy. Sige, pasok lang red. Pasok red, boy. Pasok red. Balik na, salt, eh. Papatay ko na. Macro ko na. Wait lang, combres muna. Ang daming namatay, boy. Ang daming namatay. Sige lang, boy. Combres. Yung ano nga, yung mamark, pabay ako niyan. Combres na lahat, boy. Okay na lahat. Mamark. Okay na. Dito na sa macro ko, par. Ba't andyan pa kayo, par? 3, 200 PMH lahat. 3, 200 push, boy. Push dun ka sa bilawan. Push. Ready? Push na. Sige, cancel yung harapan yan, boy. Push nyo na, boy. Push na. Papush ako. Sige, par. Hindi kami na-BA, par. Push. Papush pa ako. Sige, likod naman, ha. Oy, balala sa likod nyo, par. Balala pa. Balagbag pa. Balagbag pa. Sa grass, ha. May balala pa, boy, ha. Sige, balala pa. Pasok red. Sige, ubus natin yan, pa. Kulit na itong nano. Pasok red. Sige, patayin nyo sila, Beppo, par. Pabiya ko nyan, par. Sige, macro ko na ulit, boy. Macro ko. Macro na. Wala si Bahaw. Ano to? Ilang, okay lang. Compres na lahat. Okay na lahat, boy. 3. Okay, dito na. Compres muna ulit. Compres, pabiya ko na nasa harapan nila, par. Compres muna. Paisip na. Pinang party mo lang. Bakit pinang party? Wala.
Naka-offline eh. Taxi sila, taxi. Boy, pabi ako nasa harap ha. Doon ka sa kabila, Wad. Ito na, compress muna lahat. 3, 2, 1, tara, push na, par. Push na, wala nang skill yung iba, par. Papush ako. Push pa. Papush ako, par. Ito yung hero, par. Sige, push pa. Ito yung barcode, yung Kobe, par. Paubos ako. Ubus nyo pa. O, tara, likod naman. Sige, cancelin nyo si Blabepo, par. Sige, cancel yan, boy. Sige, push pa. Ito pa, yung nasa ano, par. Sa gate. Sige, ubus pa, par. Paubos pa. Balik red, mga namatay. Balik red. Sige, balik lang red. Eto, pumasok sila ulit, boy, ha. 7, 6, 5. Diyan lang. Portal lang muna. 4. Portal lang muna, par. Yung mga nasa harapan, par, pabika agad daw ng mga ano nila. Compress lang, par. Compress lang muna, par. Compress lang. Pop. Basta sorry. Compress lang, boy. Compress lang. Compress lang muna. Compress, macro ko pa, image ako, boy. Wait lang, para wala akong image. Dami killing ang puta. Compress lang, boy. Compress lang. Okay na lahat. Para sa kabila nga kayo, boy. 3, 2, 1, tara, push na. Left and right, push! Push na, boy. Push na. Sige, nakatunga nga lahat yan, par. Push pa. Cancel yung right side, ha. Sige, push pa, par. Push pa. O, balala naman sa likod, boy. Paling naman likod, boy. Yung likod naman. Sige, push nyo na. Papush ako, boy. Sige, balag magpa. Pasok, red mga namatay, ha. Balik nyo na, red, boy, ha. 7. Nice. Ayun pa, ano. Taxi ulit, taxi. Balik na. Pwesto na, par. 3. Andyan na yung Pinoy, par. Mamapatay kayo dyan. Balik nyo na yan, boy. Ibalik nyo na yan, boy. Pabalik ka agad ako. 3, 2, 1. Pwede yung rap, yung frenzy, Bida. Patay nyo yan. Dito lang muna. Compress. 3, 200 PMH. 3, 200 push na, taxi, push na kagad, par. Push. Papush ako. Sige, cancel yung harap, par. Push na, konti lang to, boy, ha. Konti lang yan, par. Papush na ako, par. Push nyo na ako. Likod nyo naman, ha, yung archer, ha. Yung archer sa likod nyo, yung mga barcode, boy. Sila si Rayan, sila Troyan sa likod nyo, ha. Sige, paubos ako. Pasok red, mga namatay, boy. Pasok red. Sige, pasok nyo ng red, par. Pag naubos, boy, balik ka ulit sa pesto, boy. Babalik ka na. Balala naman sa likod nyo. Balala sa likod nyo, par. Balala. Paubos ako, balala, boy. Sige, cancel lang, par. Sige, balala pa. Sige, paubos ako, balala, boy. Ubos na, balik sa pwesto. Eto pa, 3. Dito, pwesto muna, balik. Balik sa pwesto, boy. Balik sa pwesto muna, yung Han, papatay ako. Sige, harap na. 3, 2, 1, tara, push na, boy. Push na. Nakapwesto na kayo lahat, boy. Push na. Papush na ako lahat, boy. Papush na. Ba't ang bagal Ang dami nyo dito sa lawa, pre. Kakapasok lang din nila. Push na, par. Papush ako. Grass na lahat, ha. Sa grass lahat yan lalabas, boy. Sige, push pa. Balagbag. Ubus. Pasok red muna. Sige, ubusin nyo dyan, boy. Nagpo-push sila, boy. Ilaban nyo yung si Rhea, boy, Sige, DK, cancel mo. Patulong ako, DK, par. Naharap, balala naman. Balala, ready? 1, harapin nyo. Invi pa kayo dyan, par. Harapan nyo. Harap na. Balik ulit. Tingnan mo, wala pala akong araw. Balik ulit muna sa red. Wag muna kayo makulit, par. Balik muna kayo sa red, par. Pwede ka Sa base board, meron board. Sa base o kaya sa nurse. Meron pala. Compress na muna ulit. Compress na, boy. Compress pa. Macro ka. Compress lang. Party yung baho. Sali nyo. Pasali ako ng baho. Wait lang, boy, ha. Sige, compress muna lahat. Wag muna makulit. Hayaan nyo yung EPS natin BA, par. Wala dito sa ano. Nasa lubak, pre. Nasa lubak. Compress na lahat. 3, 200 PMH. Macro ko na. 3, 200 macro. 3, 200 push. Ito, HR muna. Magpapatayin nyo HR, boy. Macro ko muna lahat. 3, 200 low MP nga. Low MP tayo. Low MP. Tara, push na. Likod, pre. Likod Low na, MP muna. Low MP, boy. Low MP. Push. Ito, boy. Tulak Push. ni low Ready? MP, pre. 1. Tulak na. Na-cancel yung right side, par. Papush ako. Papush pa. Push muna. Pasok rin, mga namatay, ha. Pasok rin. Push nyo muna, boy. Papush ako. Paling naman likod. Likod naman, balala, boy. Tayo.
Pasok green, pasok green. Ito lang yung gilid ko dun. Pasok green, pasok green. So, pasok green, pasok green. Pipili na sa compress na lahat, compress na 3, 2, 1 drop MH boy, MH tayo 3, 2, 1 trapos na nga boy, low MP, palinis ako boy. Palinis ako nito boy. Linisin nyo na boy. Palinis ako. O, 3, 2, 1 trap, balik ka agad boy. Balik na. Balik muna lahat sa Back na macro. kayo, may MP dyan ah. Low MP tayo, low MP. Dito lang, macro ko muna. MP daw, pre. Dito sa macro ko boy, macro Clashing ko. dito boy, clashing dito. Compress na lahat. 3, 200 PMH, 3, 200, lubak, baba, lubak. 3, 200, push na par, wala nang skill yan par, papush na ako boy, papush. Sige, cancel yung likod par. Sige, push nyo na. Labasin nyo na par. Mag-skill din kayo par, skill tira kayo par, sige, kaya. Laban mo kaya. Sige, push pa. Pasok, green. Oh, HR naman, green tayo. Makahil dun. Green tayo, green. Sige, laban nyo lang par. HR naman sa likod nyo par ha. Sige, laban nyo lang. 6. Green HR ah. 4, 3, 2, 1. Compress na lahat, okay na lahat boy. 3, 2, 1, ilinisin na natin. 2, 1, tapos. Linisin nyo nga muna yan. Malinis ako, low MP ito boy. Ready 1. Okay, ubus na yan. Cancel yan par. Ang ina mo, namatay pa kami. Balik ka agad boy ha, balik ka agad muna green. Balik green muna, green muna lahat par, green. Pinalo, ano lang. MH handy. Boy, green muna. Pwesto muna kay low MP ha, sa may choke point ha. Ayun na, pre. Ay naharap, para. Pushing na, harap na, ready? 1, sige, balagpag mo, push nyo. Gago, choke point lang par. Sige, laban pa. Laban nyo, Yael, wag ka na mag-back boy. Sige, laban pa yung Troy ha. Sige, laban pa yung Sile boy, yung Sile, cancel pa. Sige, Pera, push yung nyo pera na, sa likod, pa. Sige, laban pa yung likod naman, yung mga archer par. Sila Gucci, si YH par. Pasok green. Pasok green. Flashing sila ng MP ah. Okay, compass muna pa, ano nga tayo. Kompleto tayo, pre. Kompleto nga. Ano, may Compress admin. na lahat. Compress, 3, 200 PMH, 3, 200 push ko eh. SD nga. Ito bar. Sentence, patayin nyo na kayo. Ready one? Push na. Cancel na yung likod par. Papush ako. Puto, ano nabiyo. Ready one? Sige, push pa par. Push pa. Macro na. Paling likod, balala. 3, 200 likod naman. Likod naman, balala par. Likod naman, nice one. Sige, push pa. Push nyo na. 3, 200 paling likod ulit. Sige, cancel yung likod par. Cancel, likod naman. Likod naman, paling naman likod par. Likod naman. Sige, laban pa. Pumwesto kayo sa choke point par. Yung alam nyo makaka-skip free skill kayo par. Sige, laban pa. Pasok rin mga namatay. Pasok rin. Ako siniro, tinawan ako ni... Pasok rin. 8. Compress muna lahat, na. Pakapal muna tayo, boy. Pakapal. 3, 2, 1, trap push nga. Wait lang. Compress muna lahat. Compress na. 3, Yeah, mag-drop kayo ng SU ya. 1, drop MH, 3, 2, 1, trap push. Ito nga, low MP muna. Patayin nyo low MP, boy. Patay ako ng low MP, boy. Low MP muna, paubos ako dyan. Balik ka agad boy, pag naubos na, balik na muna. Likod mo ya. Compress muna. Likod naman, HR boy. HR, ba't nakatunganga kayo dyan par? HR naman sa likod natin boy. O tara, macro ko ulit, macro ko. Ito na, harap na, low SG, push, ready? 1 sa choke point lang par, choke point lang tayo par. Pabigay ako ng mga brawler na barcode par. Sige, choke point lang, laban pa. Laban nyo pa, choke point lang yan par. Maubusin nyo yan par. Eto, balala naman, harap. Ready? 1, sige, laban pa, huwag kayo tumakbo par. Harapan nyo yung balala par, konti lang yan par. Pasok rin. Yeah, okay tayo. Pasok rin. Sige, Yeah, laban pa. Sige, damay nyo na pati MP par. Damay nyo na pati MP. Damay pa par. Damay lang. Sige, damay nyo pa. Macro na. Pag naubos, balik agad boy. Basurero pati. Sige, balik na. Macro na. Ako. Macro ko. Yun, Tapos na lahat. Okay na lahat boy. 3, 200 image nga boy. Macro. 3 kontra macro ko. Pagitna tayo boy. Gitna. Low SD nga tayo boy.
Ito boy, harap. Ready, 1. Push nyo na kaagad to. Palinis kaagad ako nito, par. Ito naglilikod sa atin eh. Dress 1 kaagad, boy. Pareso nga kami, boy. Pareso. 7 star, boy. Reso, pati yung suwad, Gia. Combos muna lahat dito, boy. Combos muna. Low MP na to, boy, ha. Combos na lahat. 3, 200 PMH, boy. 3, 200 low MP. Macro. Bibigay mo ako, Macro. Pasok din, ha, mga namatay, ha. Pasok din, mga namatay. Aso na yun? Wala. Kasi ata pre. Nawala yung MP dito eh. MP na dito. Macro. Taxi. Pa, ano, Eto, taxi, push. Ready? One, sige, nagsisibakan sila, par. Tumatakbo, par. Tumatanga, push. Push na, par. Sige, cancelin mo, likod naman, wad. Balik kayo likod, boy. Sige, balagbag pa. Balagbag nyo, par. Balagbag pa. Sige, laban pa. Pasok din, mga naman tayo. Toyota ako ba? Sige, pasok rin. Dito pala lahat. Sige, pasok rin. Sige, pasok rin muna. Nag-taxi sila ulit ha. Nag-back na sila. Sige. Pasok rin. Gago pre. Matatalo tayo bibilin sa yun. klaseng ng matatalo pre. Pagka Pag-asa lang, pre. Pag-asa lang. Pag-asa lang. Kung naglalaro kayo, huwag nyo intindihin yung MMR nyo pre. Pasok Tataas at rin. tataas mo yan. 200 PMH, 200 macro. Huwag kayo masyado mag-play safe, lalo kayo mamamatay. Lubak. Tara, push nga, boy. Taxi. Push. Pabigay kagad harapan nila. Ready? One, sige, nagsika. Kumalas din kayo, par. Kumalas din kayo, par. Papush ako. Kumalas din kayo, par. Sige, laban pa. Laban nyo pa. Lilinisin na lang pre. Push nyo pa. Andyan pa sentinel sa. MP naman ha. Green. Okay, green pa. Balik na green pag nakakaya nyo. Wala ko dyan. May HR sa harap nyo dyan. Ina mo sa MP ka. Okay, laban na lang. Pasok rin. Valhalla Classic, tsaka Sentry. Si MGAD pasali, boy. Ito si MGAD, pot. Kanya. Combos na. Okay na lahat. 3, 200 PMH. 3, 200 pa. 3 stars ka. Pasa ko sa Ember. Pasa mo kay Coach. Baba. Pa-taxi to, boy, ha. 3, 200 push na taxi, boy. Push na. Left and right. Push. Eto, par. Cut nyo. Nakat na yan, boy. Push pa. Tulak pa. Papush ako skill nyo. Papush pa. Mag-left and right din kayo, par. Pasok red, mga namatay, ha. Sige, laban. Push pa, ok. Sige po. Push nyo. Sige, laban pa nyo. Pasok. Red. Sige, paling likod, ha. May likod naman ata, ha. Pasok nyo, red, ha. Lagad tayo dito. Pag naubos, balik red, boy. Sentinels naman sa likod nyo, boy. Sige, laban pa. Pasok red. Pag naabol kayo ng sentinels, boy, sige, laban nyo na lang, boy. Harap. Sige, dito lang sa macro ko. Sige, combos lang sa macro, boy. Dito lang. Combo amplis na muna. Sita, wag dyan. Bigay mo yan, boy. Red, Crash na sito. okay, dito muna. 3, 2, 1, tara pa taxi. 3, 2, 1, tara push na. Taxi. Eto muna, yung mga nasa labas, boy. Yung mga nasa labas, pwede na lahat yan, boy. 3, 2, 1, tara push na lahat. Push na. Kumalat kayo, boy. Kumalat. Kalat na. Push pa, par. Push pa. Sige, kumalat din kayo. Kalat na. Laban pa. Sarap nyo, paro. Nagsisimupulan sila, paro. Sige, laban pa. Ubus tayo. Sige, laban pa. Pasok red. Ate. Nahaharap. Sige, pasok red. Pasok red muna. Sige, dito lang alam muna, boy. Wait natin. Boy pa ako. Sige, dito lang muna, par. Combos muna kayo dito. Marami na kayo dun. Sige, combos na muna, par. Crashing yata dito sa ano pre. Hindi, wala. Okay, dito lang muna. Kalma kayo, boy. Kalma kayo. TH yung ano ah. TH yung sentinels. Combos na muna, boy. Wait lang, dito lang muna, par. Akitin nga natin yung bala. Wait lang, akitin nga natin. Sentinels nandito sa taas pre. Sentinels nandito sa taas. Anong taas? Saan taas? Andito sa ano. Maiipit tayo dito ng sentinels. Nandun din yung sentinels.
Sige, compass muna lang. Bandang TH. Tara, pataksi nga boy. Push na natin to. Left and right kayo. 3, Hindi tayo makakap yan. 2, 1, tara, push na. Push na. Kumalat yung iba boy. Push. Push pa. Sige, push pa. Sige, patay na yung Nero par. Sige, push pa. Push pa. Oh, likod naman. Paling likod nyo. Balala naman ha. Balala, paling likod boy ha. Balala. Likod naman. Paling naman likod par. Sige, okay lang yan boy. Paling likod nyo pa. Pasok, red mga namatay ha. Pwede kayo. Sige ba dyan? Pwede kayo mag-channel dyan boy. Pasok red. Pasok red par. Pasok red. Combos na lahat. Crashing pa yan. 2, 200 PMH 3, 200 push na. Push na. Oy Pinoy par. Oy Pinoy. Pwede na lahat yan boy. Sige, push pa sa Oy Pinoy par. Oy Pinoy, push pa. Push yun na. Papush ako par. Wag nyo itira back par. Takbo yung iba. Sige, mag-skill kayo par. Push pa. O, balik sa ali. O, balala naman. Balala likod nyo naman. Balala, red. Pasok ka. Balala sa likod nyo par. Balala sa likod nyo par. Pasok red. Mga namatay. Okay, balala pa. Sige, laban mo pa, Chay. Laban pa. Sentinels pa. Likod nyo, ha. Dito lang muna. Compress muna lahat, boy. 3, 2, 1. Drop image par. 3, 2, 1. Push na. Pwede na lahat yan, par. Senti. Oy, Pinoy par. Pwede na lahat yan, par. Ibalagbag nyo na. Balagbag nyo. Push pa. Push nyo pa, par. Pwede na lahat yan, par. Push nyo. Gumalaw naman kayo, par. Push pa. Pwede na lahat yan, par. Gumalaw na kayo. Sila SS, saan dyan, ha. Sige, pasok. Red. Push pa. Pasok red. Pag naubos, balik kayo red, par. Pasok red. Ayun yung mga nasa harap nyo paro. Pagka-cancel nyo. Ayun yung barcode. Combos na sa Mako. Combos na. Makapal tayo, boy. Oo. Okay na lahat. Combos na muna. Combos na muna, boy. Combos na. 3. Pupush natin to, boy, ha. Pwede na lahat to. 3, 200 push na, boy. Push na. Oy, Pinoy ako. Papush ako. Oy, Pinoy par. Push pa. Push na sa Oy, Pinoy par. Left and right. Kalat, boy. Kumalat kayo. Push. Okay, bow. Push pa. Kalat nyo. Left side par. Left side. Push pa. Par. Pasok red. Sige, push pa. Red. Pasok red. Mga namatay. Sige, balagbag nyo par. Balagbag pa. Ibalagbag nyo par. Pasok red. Mga namatay. Pasok red. Ito yung barcode sa likod nyo. Yung archer, boy. Image ko pala wala nang. Pasok red, boy. Okay, pasok red pa. Balik na kayo, boy. Pasok na red. Combos sa macro ulit. Okay na, macro. Combos ulit. Andiyan pa ulit. Wala pa. Nandun pa. Wala pa to, hindi pa to hitable, pre. Okay, combos na muna, boy. Wait natin mag-hitable. Combos lang. Pabingin nga ako dyan. Okay na lahat. Depende tayo, boy, ha. Kumalat din kayo, ha. Wag muna. Wag. Combos muna. Sige lang, boy. Pati na ulit natin. Okay, combos na muna, boy. Hindi ko nakikita. Bravo ka. Alwan kay Soul. Combos lang, okay na lahat, boy. Pupush natin to, boy, ha. Left and right kayo, boy, ha. Yung iba dito pumasok, boy, oh. Yung iba pumasok dito. Yung iba dito kayo pumasok, par. Yung iba pumasok dyan. Pabiel nga ako, boy. Okay na lahat. 3. Gagong lag. 3, 2, 1. Tara, push na, par. Push na, par. Push na, hindi sila gumagalaw yung iba, par. Papush ako. Push na, par. Papush pa, par. I-push nyo, par. Ayun na, naghihintuan. Nadisi na, pre. Segunda kaya yung iba. Gago, wag. Sayang dito. Sino? Okay ka na kay Josh, tara. Gago, DC ako, par. DC ka din kay Josh. Pwede ka na mag-recon na, sayang dito. DC ako, boy. Hindi kaya. Sige, laban nyo pa. Patingin ako likod nyo, ha. DC ako, par. Siya i-recon, ha. Hindi ko kaya may Sorry ko na. Sarili ko. Bert, nandiyan ka? Salo. Okay, boy. Sige, pasok red lang. Pasok red. Doon pa sila. Red lang lahat. 4. Nunot, masakit yung nunot. Iwan ka, JC, baka Okay, pumasok. compress tayo. Compress.
Malo eh. Likod taas, likod. Sige, dito lang. Antay lang tayo. Balala nasa TN boy, kalsada. Naka-clashing to. Balala pati Senti. Pusi. Clashing Okay, sila. red lang ha. Red lang. Pupush natin to ha. 3. Taxi tayo ha. Ready na. 3, 2, 1. Tara, push nyo taxi. Bayin nyo agad yung isa pre. Yung number 1 pre. Bayin nyo na agad yung mga nasa harapan pre. Yung 1 nasa gitna pre. Pakibiyay nga ako. Kahit isang EPS lang pre. Okay, pabiyay lang ako yung mga yan par. Yung mga setter nila. Palag nyo pa. Sige, palag nyo lang pre. Pasok red lang. Pre, pag nagpupush tayo pre, push nyo agad lahat par. Labanin nyo yan par, yung nung mahabol labanin nyo yan. Kasi yung salimatos nyo ito, Gia. Ito, boss kayo, ito. Hindi ko pa ito push. Pasali si Gia. Kalin nyo na yung PL, yung PL. 1. Nasa lang Okay, makro ko. Makro na, bitay yung lahat pre, galawoy. Tang irang nyo na. Si Sed pre, si Sed. Back muna, paparty nga ako, boss. Oh, back muna. Combos na lahat, combos na boy. Papaps na. Si Boss Aidan. Okay na. Asa ka putra? Okay na lahat, boy. Okay na lahat ng party. Okay Tara, na nasa red kami ha. Hitable na to, yung nasa harap natin. Oh, hitable Oo, yan. pre. Combos na lahat, boy. Okay na lahat. Pupush natin to, mag-level tayo para 3, 2, 1. Combos muna. 3, 2, 1, tara, push na. Push na par, kumalat kayo para. Kumalat yung iba par, sige. Nagsisitupukan sila par. Sige, cancel yan par. Nagsisitupukan sila, gago, push na. Push na par, push na. Papush ako, sige, balag Ito mo lang, pati par. likod par. Likod naman, paling likod par. Sige, likod naman sila Bepo para balala, senti dyan ha. Pasok red. May ano pa, senti pa, di kami makalabas ha. Sige, pasok Sige, red. Laban nyo lang. sige. Balagbag lang, boy. Balagbag nyo. Yung JB, papatay ako niyan, boy. Bilang niya. Sige, laban nyo lang, par. Patay ako ha, JC. Ako di pre. Sa terrain. Trainan dun. Ito pati yung nasa, ano. Ang ina mo. Hindi ako nakalabas. Sige, back na. Combos na lahat, combos na, boy. Presyo. Shan, meron ka. Ito na harap ha, sa harap natin ha. Ito, patayin nyo ngayon, boy. Good one. Patayin yan. O, back na, malilikuran na kayo dyan, boy. Back na. Ito na. Combos na lahat, okay na. Balik na Okay kayo na lahat dito, ng pre. party. Okay na lahat ng party, boy. Ano na ito, di na umalis sa taxi yung mga... Combos lang muna, boy. Okay na ba lahat? Kaya 3, Senti pa, sa likod pa, Ano, Senti? Torre. Ano na yata tumagos na, sige, abot mo. Dito muna. Pupush natin to, yung ano. Push natin to, par. Pre, ang kulit nyo, nyo maglaro. grabe naman kayo Putang enang yan. Nagpanuno na, pre, nagpanuno na. Macro. 3, Kulit nyo maglaro. 1, tara, push na. Oy, Pinoy, par. Push. Panuno, Push Sente. na, par. Push na. Push na. Yung isa na yan. Push na, par. Push na, par. Likod naman, ha. Papaling ako likod, ha. Yung number 1, no. Yung 1 lagi, par. Paano ako niyan? Gago, isang Pa-BA. BA lang Pasok red. Sige, laban pa. Kasi magkatabi kasi tayo, ya. Pasok ka red, ano, ka page. Sino ba party mo, boy? Harap, yung IQ lang, boy, JC patay kalas. niya. Yeah. Magkadigit tayo, gago. Ray, ibigay mo nga yung number 1, Ray, na gumigit na Ray. Papatayin ko lagi. Yung Jiren din pa eh. Ibigay mo lang yung pre. Yung Jiren, yung 1. Ayun, sila. Yung 1. Ayun, yung party leader. Jiren, yung distansya naman ako lagi. yung mamak din, yung mamak. Senti DB. Wala akong vision. Combos muna sa macro ko, boy. Pre, compress muna kayo sa macro. Sa macro. Huwag kasi yung maligalig maglaro pre. Combos nga muna. Okay na ba lahat? Image nga, boy. Image yung lahat dyan. Pupush natin to para 3, 2, 1, tara, push na, boy. Push, left and right, par. Kumalat kayo, par. Push. Yung mamak nakasarap nyo, ha. Sarap nyo yung mamak, par. Yung mamak. Ready? One, sige, cancel yan, par. Cancel yung right side para sila yung Nero. Nasa right side lang. Sige, wad. Awakan mo yan, boy. Yung Nero, par. Push nyo na. Yung Nero nasa likod lang, ha. Sige, laban pa. Pasok, red mga namatay. Sige, push nyo na. Huwag kayong magtira back, par. Huwag nyo itira back, par. Push pa.
Push pa, push pa, push pa, push pa, push pa. Sige, laban lang, laban lang, laban lang, laban lang. Back Balik na, na. 5, Tingnan mo na, Four. Balik muna, balik Three, muna. Sige. Bay niyan, two, pabiya ko niyan kagad, boy. 1. Yung mga umahabol, pre, pwede niyong patayin. Balik, yan. balik na, balik na, balik na. Boy, yung umabol yung commander nila, boy. Pabiya kagad ako niyan. Sige, Pre, compass na muna. regalo maglaro. Ang kulit. Oh, macro ko na, macro ko na, macro ko na. Sige, huwag mo Boy, kaya yung lilikuran kayo ng mga archer, ha? Lilikuran kayo ng archer ng kalaban, boy, ha? Compass na lahat, pupush natin to, ha? Yung Jaren, pabiya ako niyan, boy, ha? Compass na, macro ko na, okay na lahat, boy. 3, pupush natin to, boy, ha? 3, 2, 1, push na, push na, push na, push na, push na. Push nyo na, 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 par. Papush na ako, par, papush na ako, par. Push na, push na, push na, push na. Sige, Gia, nice. Cancel, boy. Push na, push na, push na, push na. Push nyo na, push nyo na. Yung left side naman, par. Yung sa right side, yung sa right side naman. Sige, laban na, laban pa, laban pa. Yung bin. Galing taas, boy. Pasok red, mana matay, ha? Pasok red, mana matay. Pasok red, pasok red, pasok red, pasok red. Sige, yung Gucci sa likod nyo. Pagka-cancelin yun, par, yung Gucci. Yung one sa harap nyo. Si Nero, ready? One, sige, patayin, par. Patayin nyo, patayin nyo, patayin nyo. O, balik na sa pwesto. Putang ina, nabiyo ko doon. Sa gitna natin. Sa gitna natin. Tuloy natin. Okay, combos nga muna, boy. Ito pa rin Combos sila. na, wad. Ikaw Hindi, muna, walang wad. balala dyan, pre. Clashing sila ng sente, pre. Combos na, unahan mo na, boy. 3. Okay na, combos muna lahat. Combos muna, yung iba hindi pa gumagalaw, par. Pupush natin ulit to, para. Left and right tayo, par. 3, 2, 1, push na. Push na, push na, push na, push na ako, par. Papush na ako, papush na ako, par. Push pa, push pa, push pa, push pa, push pa. Sige, push pa, sige, cancel yung right side, par. Cancel, gago, ganito. Iya. Push pa, push pa, push pa, push pa, par. Push na, linis na yan, par. Linis na, linis na, linis na, linis na. Linis pa, linis pa, linis na. Balik tayo red, par. Balik tayo sa red, balik tayo sa red. Balik tayo sa red, balik na sa red, balik na sa red, balik na sa red. Macro na, ito na, sentinels naman, par. Harap, sentinels, par. Harap, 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 harap. 3, 2, 1, ito pa, par. SG, par. Bala, dito lang sa macro ko, par. Wag na, wag na, wag na, wag na. Tama na yan, sa macro ko na, par. Macro Sabihin na, yung macro number na. mo na. Sige, sige, sige. Yung I1 na. Ito, harap, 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 ready? One sa harap, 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 harap nyo, harap nyo, harap nyo, harap nyo, harap nyo. Harap na, harap na, harap na, harap na. Bantayin nyo yung gate, par. Yung XXX, par, ha? Sa likod nyo, Bert, ha? Yung superhero. O, balik na, balik na, balik na. Bantayin nyo yung gate, bantayin nyo yung gate. Yung gate, yung gate, yung gate, yung gate. Ready? 1, sige, laban pa, laban pa, laban nyo, laban nyo, laban nyo, par. Choke point yan, par. Mag-skill kayo, wag nyo i-back, wag nyo i-back, wag nyo i-back. Wag nyo i-back, choke point yan, atin yan, par. Atin yan, par, atin yan, par. Sige, 3, 2, 1, push na, push na, push na, push na, par. Push pa, push pa, push pa, push pa. Sige, damay nyo na HR sa likod nyo, par. Damay nyo na HR sa likod nyo. Damay pa, damay pa, damay pa, par. Damay pa, damay pa. Sige, damay nyo, par. Damay nyo pa, damay nyo pa. Likod pa, sentinels, par, ha. May likod pa, sentinels sa likod nyo. Sentinels pa likod nyo, par. Sige, laban nyo, laban nyo, laban nyo, laban nyo. Pasok red, pasok lang red, par. Pasok lang red. Sige, sentinels pushing, ha. Pushing yung sentinels, par, ha. Sige, laban nyo lang. Harap, par. Humarap kayo, par. Pasok red, pasok red, pasok red. Pwede na yun, ha. 3. Pwede na yung nasa harap nyo, par. NB kayo dyan. Pwede kayo pupush, par. Ready? 11, One, nasa NB kayo, gitna nyo, NB pre. kayo, NB kayo, NB kayo, par. Naka-NB kayo dyan. Ubus natin yan, par. Naka-NB kayo, laban pa. Pagbilang din kayo sarili nyo, par. Sige, laban pa, laban pa, laban pa, laban pa. Ready? 1, ready? 2. Sige, advantage tayo dyan, par. Wala silang bilang, par. Laban pa, laban pa, laban pa, laban pa. Ilaban nyo, ilaban nyo, laban nyo. Pasok, red, pasok, red, pasok, red, pasok. Gago yung barcode, nakakatagos na tayo. Pasok, red, pasok, red, 11, pasok. pre, yung 11. Yeah, tago sa maya. Kung yan dito pa. Kulangan. Pasok red, pasok. Saan nakakapatay yan? Pasok lang red, boy. Pasok red, pasok red, pasok red. Pwede mo pitas dito sa torre. Sige, pasok lang red, compress. Sa torre, sente, sente. Sige, macro ko muna. Wag nyo muna kulitin yung senti, par. Macro lang. Macro lang, macro lang, macro lang, macro lang. Balik muna kayo, boy. Balik muna kayo. Wag nyo na kayo. Ang ina talaga. Kayo na yung senti, par. Ang ina. Compress na. Ito na, sarap. Harap muna, harap lang. Harap. Ayun si Aiso. Compress lang. Flashing, Compress muna. Compress by 3. Pupush natin to, boy. Left and right tayo. 3, 2, 1, push na. Push na, push na, push na, push na, push na, par. Magsisikalasan yan, par. Papush ako, papush ako, papush ako, papush ako. Sige, cancel yung harap, par. Cancel yung right side yan, para. Sige, push yun na, push yun na, push yun na, push yun na. Papush na ako, par. Malilikuran lang kayo, eh. Yung barcode sa likod, yung 11, no? Sikat, para ano ko niyan. Tumatago sa likod yung boy. Laban pa, laban pa, laban pa. Pasok, red, pasok lang, red. Pasok, red, pasok, red, pasok, red, pasok. Naglilikod yung ano nila. Pasok red, pasok red, pasok red, pasok lang red, pasok lang red, pasok red, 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 red. Pasok red, par, pasok red, par, pasok red, pasok red. Gago, pinapatay din yung ulti yung ano, balala. Hindi ko mapatay. Pasok red, pasok red, pasok red. Okay na lahat, boy. Compass na lahat, compass na, compass na. Compass na. Hindi siya tiray na, pre. Compass muna, sa macro Yeah, muna, yeah, boy. yeah.
Macro ko muna. Pupush natin to boy. Pabihinga ako niyan nung 1 boy. Pabihinga ako nung 1. Kung kaya, mabihinga. Pre, huwag mo naman ligaligin yung ganun. Combos na, combos Ito ba, na. Okay na ba lahat? Wala. Boy, pupush natin to boy. Mag-left and right kayo boy at pupush natin to pa. 3, 2, 1, tara push na. Push na par. Push na. Sige, cancel yung right side par. Push nyo na par. Ba't tangin nyo nasa right side kayo lahat par? Ba't ayaw nyo tagusan dun sa dalawang gate? Andun kayo lahat par, aray ko. Science. Wag nga pumasok ka par, wag. Pumasok kayo? Pasok ba lahat? Baka mag-DC kayo dyan, pre, ha? Galaw kayo dyan, pre. Pasok ng red, tara, pasok nga red, pasok red. Par, yung sa right side nga, boy, pumasok din kayo, wag puro dumiretso, boy, sa dulo. 3 to 1 drop image, boy. 10 minutes po yung Drop image. Flashing pa dito, pre, kahit damo lang. Push na, left and right kayo, boy. Push na ako, boy. Papush na ako, par, palinis ako sa kanila, par. Yung mamak, pare, pabiya ko niyan, boy, yung mamak, boy. Sige, cancel yung kita, boy. Cancel yung kita, par. Sige, laban pa. Laban nyo pa. I-push nyo na, par, push nyo na. Huwag nyo na itira back, palinis na lang ako, boy. Linis pa. O, likod naman daw. Balala naman sa likod, par. Pasok red mo, man. Yun na yung balala. Pasok red. Gago ka. Pasok red. Saka na. Wala ako dyan, ha? Pasok red. Kakapasok lang. Ano lahat? Red. Sige. Katerina Chay, sali mo. Sa gilid. Pasok red. Ito Chay, oh. Ito. Macro ko. Pasok red muna lahat, boy. Comompress muna kayo dyan. Pa-full box nga ako, boy. 5 ako, 5 muna. 3. Compress na lahat, 3. Compress muna, wala akong image par. Compress, okay na lahat, boy. Okay na lahat. Yung iba nga dito, yung iba dyan pasok kayo dyan, iba boy, 3, 2, 1, trapos na. Yung iba pumasok na kayo dyan, par, push. Sige, cancel yan, par, push. Papush ako. Yung 1, nagmamakro lang, boy. Yung 1, nagmamakro lang sa inyo, boy, ha. Yung 1 nagmamakro lang, ha. Sige, laban pa. Linis pa, par. Linisin nyo pa, pasok red mo naman, Linis pa, paling likod, ha. O, likod naman, pasok red. Paling naman, Kakapasok lang yan, pre. balik na sa pwesto ulit. Balik sa pwesto. 9 minutes, pre, 9 minutes. Sige, boy. Compos na lahat, boy. Okay, clashing din sa pre, ha? Sa Ay, north side. kikila, papatay nga ako. Ay, sa X, wag dyan. Wag ipatay siya. Pareso kasi gas, boy. Compos na lahat. Sige, compos na, boy. Compos lang muna, boy. Okay na ba lahat? Okay na? Asan yung... Sa macro ko nga, boy. Sa macro ko. Compos na lahat. Compos lang. Compress, okay na lahat, boy. Patayin nyo nga yan, boy. Tara, macro ko. Yung iba, pumasok kayo dyan sa dalawang pintuan, ha. Yung iba, dalawang pintuan. 3, 2, 1, trapos na, boy. Left and right, 1. Push. Left and right. Sige, nagbisa akin yan, boy. Papush ako. Push pa, makapal yung right side nila, boy, ha. Sige, push nyo pa. Yung right side naman, boy, makapal kayo masyado sa left side, boy. Sige, laban pa. Ilaban nyo pa, par. Sige, tagos yung iba. Pasok red mo naman. Tayo ko dyan, ah. Hindi lang, buhay ako, pre. Pasok red. Red ka agad, boy. Mabilis ang RD tayo, par. Mabilis ang RD. Balik na agad, boy. Balik na. Kumompress na kayo lahat. Boy. Tatakbo tayo dito, ha. 3, 2, 1, trapatory tayo, boy. 3, 2, 1, trapatory. Tara, macro. Pamid tayo, boy. Pamid. Mid na muna. Tore muna mid. Patayin nyo yan. Tara, boy. Push. Patayin nyo ito. Ready, 1. Patayin nyo. 3, 2, 1, tara. Tore na, par. Si Bepo, sa likod nyo. Eto, si Bepo. Sige, tore muna lahat. Tore, harap. Kila Bepo, ready? 1, sige, patayin nyo na. Ubus na. 3, 2, 1, tara. Tore ulit. Likod naman. Likod. Pwesto natin. Likod nyo na. Sige, laban pa, likod nyo. Likod pa. Linis pa. Pasok, green, mga namatay. Sige, balagbag dyan, par. Karambola. Laban pa. Sige, Jabol, kumombo ka, boy. Sige, laban pa. O, pasik. Green.
Green. Compress green. Lumalaki. Compress ulit. 3. Compress muna ulit. Compress. Si Boyawa, wag ka dyan, wa. 3. 200 PMH. Yung Boyawa, boy. 3, 200 PMH ka, boy. Hindi ako nabihis. Hindi ko. 300 push. Ito, boy. Sila, Acer nga, patayin nyo. Ang ina mo. Ito, patayin nyo lahat. Ito pa, par. 56% ba yan? Sige lang. Sila Bepo muna. Papabihin ako na ito, boy. Sila Trick. Sige, ubusin nyo yan. Ubus pa. Tara, Tori nga, boy. Tara, Tori na. Tori muna, boy. Tori. Sige, likod, macro ko. Galing macro ko. Sa macro ko, boy. Cancel yan, boy. Cancel yan. Sige, laban pa. Laban nyo pa. Sige, laban pa. Karambola dyan, boy. Sige, bawas ka kayo, Tore. Yung mga natira. Ano lang tayo? Pasok rin. Recover muna tayo. Pasok rin. Tira sa akin. Sino yun? Pasok rin. Comments lahat, boy. Yung barcode, pre. Labo pala yun. Kala ko kampi. Crimson, papatay yan. 300 PMH. Huli ako pre. Si 300 si Gucci MS nga, ka na dito? Ito si Gucci, boy. Pabigyan ako niyan. Papatay ako niyan. Ito pa, HR. Paubos na lang ako nito, boy. Makalilikod pa tayo. Ubus pa. 3, 200, balik na. Kaya galing lubak ah. May 1 part yata to. Patayin yan. Tara. Galing sorry lubak nga. pre ah. Sorry. Tori nga muna. Tori muna. Ito na, Bepo. Sila Bepo muna. Sige, laban pa. Sila Bepo na, boy. Paubos ako sila Bepo. Sige, sila Bepo muna. Paubos ako sila Bepo, boy. O, 3, 200, paling na likod. Likod naman, boy. Likod nyo. Nag-audition yan para. Ready? 1. Sige, cancel yan, par. Sige, laban pa. Laban nyo. Pasok rin, par. Patingin ako yung Sino Tori na? Ay, nag-back. Compress muna. Sige, pakapal muna tayo, boy. Compress muna lahat, boy. Compress na, 3, 200 PMH, boy. 3, 200, ito nga, HR, boy. Mabilisan lang. Patayin nyo na yan. Gago, galaw na kayo, pre. Galaw na kayo sa green par. Pwesto, 46% pre, boy. Ito, 46. sila Bepo pa, ready? 1, sila Bepo naman. Sila Bepo par. Sige, ready? 1, 3, 200, Tori nga, boy. Tori nga muna, Tori. O, tara, likod naman, likod. Paling na likod, par. Likod na. Paling na likod, par. Likod pa. Paling na likod. Sige, balagbag nyo pa. Ibalagbag nyo, par. Laban nyo. Dito na yan, ah. Ilaban nyo. Ilang percent ba? Wala yan. 44. Hindi sila makakapag-dinig dyan. Clash. Balik, Abot tayo. green. Gago kayo mga reason ng kadin nyo kaparte pre. Green muna lahat, boy. Green na lahat. Makapal tayo. Papatay ako ng buyawa, boy. Sorry. Sorry na lahat. na yata. 200 PMH, 200. MH muna, pre. Antay nga si Kuchay. Ito na. Malilikuran natin, boy. Patayin nyo yan, boy. 3, 200. Push na. Linisin nyo muna, boy. Palinis ako lahat. Sila Trick, patayin nyo yan, boy. Palinis. Oh, sige, Tori nga muna, boy. Tori na lahat. Tumori kayo lahat, boy. Tori lahat. Pwede na. Mabilis lang oh. Ang bilis lang, pre. Tore. Tori. Ito na, harap. Harap muna. Laban na lang muna, boy. Laban pa. Sige, linis muna. O, 3, 2, 1. Sige, linis pa. Walang image. Sino pre? Walang image. Tori na. Tori muna lahat. Tori. Tambayan na. Ito pa, oy, Pinoy boy. Sige, laban nyo. Karambola na dyan, par. Karambola na lahat dyan. Sige, laban pa. Oy, Pinoy, balala. Andyan na. Sige, laban nyo. Balala, andyan na. Pasok. Nagbabawas pre. Sige, pasok din. Eh sige, nag-clash pre. Wala na. Sige, green na muna. Sige, dito lang. Wag muna kayo mag-push. Tagag muna tayo. Kalma lang kayo, pre. Huwag niyong ano yun. Pasok. Dito na, green na lahat. Macro na. Pasok na dito, boy. Ito na, 3, 200, low MP. Cut nyo, low MP, boy. Cut nyo, par. Low MP lang muna, boy, ha. Pabay ako ng brawler, boy. Ito, boy, yung 1, oh. Pabay ako ng 1, boy. Pabay ako niyan. Bayin nyo yung 1, boy. Sige, ubus na. Accomplish na. Tambayan tayo, tambay. May nagtutori ba? Macro na. Wala. Dito na, tambayan na ulit. Meron pa ba? Pas lubak, pre. Budahin pa. Tara, back na. Hayaan nyo na yan, boy. Hayaan nyo mag-guardian. Para matagalan. Accomplish na dito sa macro. Patayin nyo yung buyawa, boy. Dito na, pwesto na natin, boy. Sa pwesto natin. Balik kayo sa pwesto. Mapa nyo. Mapa. 3, 2,
2, 1, trap push nga dito. Balala muna, balala. Patayin niyo balala, boy. Papatay ako ng balala, palinis ka agad. Mabilisan lang, balik ka agad. Balik na, boy. Balik na. Balik nyo na. Hayaan nyo yung senti dyan. Balik na. Huwag nyo na kulitin yung senti, par. Huwag nyo na kulitin. Eto na, harap. Galing low MP, par. Sige, cancel yan, par. Sige, cancel yan, par. Sige, laban pa. Likod nyo na, galing low MP. Oh, likod naman, si Nero sa likod nyo, boy, ha, sila Troy. Yung mga barcode sa likod, boy. Sige, laban pa. Cancelin nyo yan, boy. Sila Nero, boy. Sa likod. Sige, pasok green. H mo lang ako. Pasok nyo green, par. Green Ito, na. si Vin. Yeah, si Vin. Green na. Boy, kaya Green Laban nyo dyan, na. laban nyo lang dyan. Tambayan nga. Pwesto lang ha, sa pwesto lang. Pwesto nga, sa Nagtutori yung pwestuhan natin. balala. damage ko Sige, sa pwestuhan nga natin, boy. Mga- Sa Torre Balala. Oh, 3, 2, 1, tara, yung Tori, gagay, push nyo na, linisin nyo na kagad, boy. Linisin nyo na, 57. balik kagad sa pwesto. Mamatay ako. Balik na, huwag kayo tumira sa Tori, boy. Balik Galing ka! ng ano ha, galing Low tiradana, galing MP, low MP galing. Sige, cancel yung harap, par. Sige, laban nyo. Laban pa. Sige, cancelan, par. Sige, laban pa. Boy, pumush kayo, par. Laban nyo. Pasok green. Sige, karambola dyan, pasok green. Pag naubos, balik ulit dito sa tambayan, boy. Ito yung ano, Troy, oh. Oh, balik na sa pwesto, balik na dito ba? Balik na kagad, boy. Balik na. Pwestuhan natin, boy. Nagtotore ha, Pwestuhan nagtotore natin. pre, nagtotore. Oh, combos mo nila. 3, 2, drop image, boy. Drop image. Nabasag. Oh, balik na. Ilang percent yan? 47. 47 niya, 47. Wala, hindi na, wag na. Pwede na, Soset. Hindi na kaya. 16 na lang, 16 seconds Dito na ang lang. trapos niya, linisin na natin to, Flash na lang. Linisin nyo na lang, boy. Dito ba Ito da. IP. Likod Ito, ha, likod, galing ng Pinoy. Sige, cancel yan, boy. Cancel yan. Ubus. Sige, ubus pa. Push nyo na, par. Push nyo na. Ubus condition. Nice one. Ano, grabe ka naman dumagano. Nice one, Chay. Nice one na lang tayo, par. Nice one! Nice. Support flow